Sanggup amat? Sanggup. Hah? Sanggup. Sanggup? Sanggup. Nah, kalau betul-betul sanggup. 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 Sanggup dia mat ya. Daripada gua kasih orang lain nih. Sebagai orang. Sanggup. Sanggup. Bener ya? Kalau sanggup, betul mat. Besok pagi nanti gua datang. Besok. Pokoknya terima beres saja. Jangan khawatir, Ro. Jangan lagi. Mat. Hei, Bang Guru. Ini, Mat. Hebat lu, Bang Guru lu. Kan motor baru nih. Iya, Mat. Lumayan, Mat. Iya, Mat. Yuk, ngos-ngosan gitu di mana tuh? Mogok, Mat. Mogok. Jauh. Gua dorong kemari. Aduh, aduh. Motor baru kok mogok sih? Tahu nih. Aduh. Capek gue deh. Hah? Ngomong lu bisa betulin nggak nih? Kenapa? Betulin nggak nih? Nggak bisa, Bang Guru. Hah? Paling bisa nambal doang kan saya. Wah, si Kuro keren lu, Ro. Iya. Biasanya lu dorong-dorong gerobak, sekarang motor, Ro. Iya. Ada kemajuan, Ro. Motor baru, Pak. Motor baru? Motor baru. Wah, hebat, Bro, Iya. ya. Wah, helmnya hebat, Bro. Buset. Apaan lo? Udah kayak apa, kayak kura gitu. Udah, taruh. Tapi kalau nian mama pantesan. Kura! Ah! Apa kabar kita nih? Lah, Ero. Oh, iya. Minta gonceng, Mak. Biasanya dorong gerobak, sekarang dorong motor, Ro. Iya. Nggak sangka Ro dapat untung dari mana, Ro? Hah? Lumayan. Apa boleh nyolong? Lumayan. Hah? Boleh nyolong lumayan. Enggak. Enak aja boleh nyolong. Hah? Jangan sembarangan. Gua denger nggak kedengeran suaranya lu bawa motor. Orang kata mogok, dia dorong kemari. Di sini kan si Mamat bisa betulin. Tuh ada itu bengkel motor. Ah, si Mamat ngaco loh. Si Mamat nih bisa betulin motor. Kagak bisa dia, Mat. Masa nggak bisa sih? Yeah. Mamat mah bisanya nambel ban doang. Ah, nambel. Jadi, kan ini bengkelnya bengkel sepeda. Jadi betulin ini? Kalau betulin motor dia belum bisa. Ah, bisa aja cepet. Wah iya tadi. Kemarin dulu Pak RT beli pisang satu, gua taruh sini lupa. Jangan dulu. Sembarangan yang guru nih. Iya. Jangan tamat. Gitu Iya. langsung kasihan toko Kasih lu nggak baik. Duit pisang itu. Gua nggak ajarin yang Pak RT. begini, nyamber-nyamber duit orang. Jadi nggak punya. Ah, jadi duit di situ mau bajir lo nggak dipungut. Jadi gimana, Mat? Jadi gimana? Guru, Mamat nggak bisa ini nggak bisa. Dia kagak bisa, Ro. Lu ke tempat lain aja. Dia bisa cuma nambel ban, nambel sepeda. Jadi bannya bisa dia betulin. Jadi bener-bener lu nggak bisa? Nggak bisa, Guru. Gua terpaksa cari bengkel lain. Ya udah cari deh, udah nggak bisa gimana? Aduh, Mat. Apa lu nggak tergiur nih? Daripada gua kasih orang lain. Kalau umur-umur kecil sih bisa, kalau umur-umur kecil kendor-kendor bisa. Sama nambel. Nambel tuh dia bisa. Ya kalau ini sih motor. Motor belum pernah ya, Mat? Ya dari. Kalau gitu gua terpaksa gua kasih yang lain. Iya, bawa aja tempat bengkel lain, Mat. Hah? Emang kenapa? Ya betulin tempat lain aja kalau nggak bisa sih. Sayang ini mau nggak? Apaan sih? Lu ngomong apa? Yang ini bener lu kan ngomong. Ada ongkosnya, Pok. Ada ongkos. Nah, lumayan, masa nggak bisa Emang sih? apa ini yang rusak? Cuma nggak bisa jalan doang. Itu macetnya dari mana tuh? Tapi kempes nggak? Ongkosnya berapa tuh? Hah? Ah, ada deh. Ya, berapa? Pokoknya beres bisa nggak? Daripada ini saya kasih orang lain. 100. 100, Mak. Hah? Bisa. Hah? Bisa si Mamat pasti bisa. Mamat juga bisa. Mesin apa aja bisa. Yang kata-kata mesin motor, mesin kapal dia bisa. Ya kalau motor orang berantakan merusak gimana, Mak? Lu kan bisa. Berapa duit itu nih cepet? Mobil kemarin 4 biji. Tuh. Oh, sekarang jadi buka ini loh, las magic gitu. Dia mah macam-macam. Motor, mobil. Bisa ya? Wah, kalau bisa udah dandanin, Mat. Kapal air kemarin mogok 3, tak dia datang. Tak dia datang, benar. Terus kelem. Benar. Bisa juga, Mat ya. Nggak sangka benar ya. Cucunya. Ya insinyur tamatannya ya. Oh, nah, dia kan insinyur bapaknya kan keren banget, insinyur juga kan katanya. Insinyur sepeda. Ngajaran dari bapaknya juga. Oh. Nah, Neneknya ngajarin. Nah kalau Jadi gini Mat, dibetulin aja Mat. Iya, Ya soal kecil-kecil begini paling lu otak-otak juga bisa hidup. Bisa. Ya, ribut banget lo. Daripada tuh duit kemana-mana, Iya. cuci lu bongkar. Paling ya, Apa? paling Iya, ya. modalnya cuman apa sih? Modal paling cuma modal tangan tenaga doang, Mat. Sama Ya. sabun beko dia masa Mak ya. bisa sih? Paling juga Hah? sabun ya, berapa duit sabun? Paling 250. Ini lu sanggupin, Mat. Mau nggak? Udah sanggup, gua sanggup. Sanggup nggak, Mat? Sanggup, Sanggup. Hah? sanggup, Sanggup? sanggup, Nah, kalau betul-betul sanggup, sanggup, sanggup. Sanggup. sanggup dia, Mat ya. Daripada gua kasih orang lain nih. Ke bengkel orang. Sanggup. Sanggup. Bener deh. Kalau sanggup, betulin, Mat. Besok pagi nanti gua datang. Besok. Pokoknya terima beres saja. Jangan khawatir, Ro. Jangan lagi pagi, ntar maghrib juga selesai. Bener nih. Iya. Pokoknya. Mat, dia sampai terbang ya. Iya. Larinya kenceng nih. Iya Buat dia deh. ya. Jangan Ya. khawatir, Ro. Bener nih. Jangan khawatir. Saya permisi ya. Beres. Besok pagi gua datang. Ya, Mat ya. Kayaknya bau Mak. Iya tuh. Mak sembarangan gitu Buat amat belanja, lu begini. tau gak buat belanja tuh beras kita udah habis belanja udah kosong. Segala macem. Ini 100 kan gede tau. Ini kan motor gede, Mak. Ya tahu masa timbang dikit-dikitnya lu gak bisa sih. Iya kapan nih ini mau motor gede, yang kecil sama sepeda. Kotek-kotek aja Apa juga salahnya nih lu buka nih bannya, spakbor lu buka, nih senalpot lu buka, lu buka semuanya. Lah ntar, Ini dibuka nih. lah iya lu, Buat lu semua. sikat, Kabel-kabel dibuka. kabelnya Iya. buka, cuci, Mesinnya dibongkar. mur-murnya, mesinnya, Mesinnya. mesin iya mesinnya dilihat. Dia punya itu, dia punya ucus tuh. Kagak. Ucus mana itu? Oh, no, yang di dalam itu. Ini. Iya, kan ada ucusnya kan? Tuh yang dalam ini, nah lu buka, terus lu buka, lu terap lagi. Ini kayaknya asal lu sekali setari gua kalau ke jalan bener lah. Udah lah. Mak, Daripada Iya dah. bagi Mamat gocap. Mamat gocap. ini dipegang buat belanja, Mak. Ya belanja masa 100 sekali belanja teh emang. Ya enggak, tapi kan beli beras segala macem. Tapi kan ini lu bukan harusnya ngurusin. Dia kerja. Benerin nih. Hei, belanja nggak benerin nih. Hei, nggak benerin nih. Gua kata mata duitan lu nggak percaya lu. Kalau mau duit mah Romana matanya hijau. Sama duit mah, Buru-buru, waduh. buru-buru kabur. Anak udah nggak boleh megang. Nggak boleh megang. Kagak bisa anak lihat duit cepet aja bisa. Bisa. Coba sekarang tanggung jawab siapa kalau bukan lu ya Tong? Nah, Dan nani ya sayang, ya manis. iya deh. Neneng sana ya Neng. Nah. Ya, Tong. Iya. Jangan neng dong. Emang Neng apa? Ngaget lagi. Salah ini. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Masuk, masuk, masuk. Waduh. Banyak yang bawain bendera. Kayak nyong bang laporan pak. Ceritanya nyong wingi gawa motor, motor nyong ujuk-ujuk rusak pak. Terus motor nyong tak titipna di benerna karo wong sing ndase plontos kae. Sing palanya gundul separo. Kuro. Iya memang sini lagi perlu. Perlu bendera apa aja dibawa? Ya, motornya memang ada benderanya pak. Bagus ya. Jadi ini bapak mau pindah kampung sini, desa sini. Ora, ora. Nyong ora pindah. Nyong nyari orang yang namanya Kuro. Duh, susah nemen ngomongnya. Oh, iya. Iya, ngerti ya.